Halo, rekan investor. Berjumpa lagi dengan Roderick di video saya ini. Oke, video kali ini saya akan kembali membicarakan tentang market Indonesia, terutama di akhir tahun ini, tahun 2017. Nah, mungkin selain kita ngomongin market, kita juga mau melakukan sesuatu yang spesial nih. Nah, jadi kita akan buka ini ya. Kemarin sempat waktu Harbolnas kita belanja. Oke, kita belanja apa ya? Nanti kita lihat sama-sama. Yuk, let's go guys. Oke, kita sekarang sudah sampai di salah satu coffee shop di Jakarta Barat. Tempatnya recommended sekali loh, kan? Yuk, kita datang dulu. Halo rekan investor, ya sudah sampai di coffee shop namanya Calibrate Coffee ya. Karena kan tadi sudah lihat tempat dan suasananya, kopinya is very good ya di sini. Jadi rekan-rekan kalau berada di daerah Jakarta Barat, bisa silakan mampir ke tempat ini. Kita akan lanjutkan untuk buka ini ya kita akan lanjutkan untuk membuka paket ini ya, kita buka sama-sama ya. Oke, yuk. Oke, lanjut kita buka ya. Ya, sudah kita buka. Ya, jadi ini memang smartwatch baru dari Xiaomi ya, mestinya ya. Amazfit mereknya. Ini aku beli untuk pengganti kemarin Mi Band saya ya. Susah juga bukanya ya. Oh iya, kita sambil ngomongin market ya. Ya, jadi akhir tahun ini kita lihat kemarin ISG sempat break record high lagi ya di 6.133 ya nggak salah ya. Ya, kalau kita lihat memang wajar ya, biasa terjadi ISG itu di akhir tahun mengalami kenaikan cukup signifikan ya, karena ada istilah window dressing ya di market saham ya, setiap bulan Desember atau akhir tahun. Ya, kalau kita lihat memang hal ini kejadian lagi. Kenapa? Memang pertama karena ada beberapa ini ya, faktor sentimen positif yang membuat ISG break record high lagi. Ya, selain window dressing itu, ya kita tahu bahwa kemarin Bank Sentral Amerika atau The Fed itu sudah menetapkan untuk menaikkan suku bunganya satu kali di bulan Desember, terakhir kali di tahun 2017 ini ya, naik 0,25%.
di 1,5%. Jadi kalau kita lihat memang itu sudah sesuai dengan ekspektasi pasar ya. Jadi biasanya begitu kalau ada kejadian sesuatu yang diprediksi oleh pasar terjadi, biasanya market akan reaksinya positif setelah itu. Ya, kalau kita lihat ini chargernya ya. Ya, jadi market bereaksi positif setelah kejadian sesuai prediksi pasar. Ya. Kemudian memang tidak ada berita sentimen negatif lain ya di pasar ya di akhir tahun ini ya. Malah banyak berita terutama dari pemerintah dan BI memberikan prediksi bahwa market ekonomi pertumbuhan ekonomi di Indonesia di akhir tahun kuartal 4 atau kuartal terakhir 2017 itu akan mengalami kenaikan di level 5,1% ya. Jadi itu berupa positif ya, berita positif malah ya buat market IHSG atau pasar saham di Indonesia. Ya, jadi kita bersiap menuju di tahun 2018, awal tahun 2018. Mestinya di awal tahun kuartal 1 ya 2018 seharusnya market masih bereaksi positif, dalam arti bisa saja pasar IHSG ya, indeks IHSG malah break record high lagi ya, terjadi lagi ya. Kenapa? Karena sentimen positif masih terjadi ya di pasar saham. Nah, jadi rekan-rekan dan investor juga jangan terlalu berpikiran negatif ya, berharap ada koreksi secara besar-besaran, tapi kalau kita lihat justru sentimennya cenderung bergerak positif ya di awal tahun 2018 ini. Jadi mudah-mudahan rekan-rekan investor tidak ketinggalan untuk melakukan averaging atau pembelian produk-produk investasi di pasar modal, bisa berupa saham, obligasi atau reksadana. Ya. Baik, demikianlah update berita terakhir tentang pasar di video saya kali ini. Berikut dengan unboxing untuk smartwatch yang akan saya gunakan. Ya. Oke, demikian saja untuk video saya kali ini. Jangan lupa rekan-rekan untuk subscribe dan like video saya ini untuk mendukung video saya ini. Rekan-rekan bila ingin mendapat informasi terkini, update tentang pasar ekonomi dan investasi di Indonesia, silakan subscribe di channel saya ini. Oke, sampai jumpa di video saya lain selanjutnya. Oke, bye.